Dikurung supi along, dikur market along, jambirit hong arung. Nilu tumbe people se party pen. Bini Oktober तारीख से टॉक्सी चार टीम जिससे गलों itu makar biar tu ada yang kecil tu apaan pang kek tu apaan armuder laso puthak nilu tu pini dak nilur pen kecik modun aja yang make nilu tu bengkon no Pini arni lagi tumhan Hindugarni lapen arni ki kasam se pini tumhan ang plang lo. Ini tum lanjam sena hala so arni ahut itu makar biatum sarfi sarfu tum bosok biatum hala so apa salom tu alang itu tumhan munit monor putin te pin pensi kang jinso be pindensi alang itu pan akran dan lablo apas tami me kai dulu la se hala soani pan chimo dam no boda lagi tu duk me pegalam no aben khele me alam no lako ra alang thani jinso me alang itu thanga da be pindensi me thang hele chidam no hut atung ara buka pa hemon hong rong Adhana su sunduk soda katumon bido uno hullo. Sida me alang atuma hem chile lesi char team presegalong. Ikum abbas alang amul kumpan. Kecilap labang ke itu makar biar kaya panisa popai kelang no ada arni kita senang kelang no. Nasi hala soarni afan itu kini cemar hadam si itu ciki mudun lo. Stamin nikal nili tum ahin pen kar biang ngorar pan isam mesas kitigan tinggal halo itu milur kai chot pen chikimut dun chot pen ke la apran kidam der tum akar jong apang ke ani ringi mi sini ke makadam alang le tum pan justice pelong le tiktak ke alang le tum maning kang sama vedeji kusini ke makadam Piniarnianta alang itu pan apran karmu der tu pan nara pantan nepne lang la justice ki de kelang halake ninduk me alam lo Assam government tumki ne technically sita me Piniarni alang tu han ne de pia potlo nasi Assam government apan itu Arjuna gokmo alang itu la bang so bang ki kebra si adai kawe tu han ka pechi ke alang tu pine son ka cerap dun duma la arjumi melo la pen kar biang lo termas kangsi cari itu aja kong ave diat lo ma alam itu man justice ki pia pan la ta arjumi melo la sa alang itu apan prabjin man justice pi bek nang ji aho kang sai long nang ji la lo pulang te la apran ki dam dera tum la pen adona rap tum ta me justice long ko busni ki ning ki thedo itu marjulong lo apran ki dam dera tu pan adona rap pan compensation na tangka pilo boda ajulong lo hai samu hai tanil tum central committee along agriculture secretary ninjelo kala tangka compensation kipi chot pen ke lake justice kali nasi alang tum ka pichi vega pan apran ka mu vega do pan justice bang telong beg nangji inugat abang pu chok che pan ta ha inglo atok le je patu tam ta Pulis atun ne kamthek innang nam thek dapini hala bangso bang kebra isi ke parti tum ke isa geng me jagon ke ala tum kateng thengdun isa group ke ala tum kateng thengdun sa hala bangso group hat nat takine president ban ke lage manghumi melo lasi lage Assam government to tai to do kar dilo termas tai to do jong justice ke lang kolong ke inian ke ningkan ko playing lingo ningkan ko yang bom thang nat justice ke lage mampu ini lo, nasi justice pelong beg nangji, nasi non kira era tum an itu kema kami banggal halo, alang tum ban kosong justice ke pelong beg jema, abang putin dan ningal lo tibis itu kem kamcion ini kusi, bilin mekem mesas tim tu, itu non depend on beg kaido alang depend dalam hisi panina. Inje lo, la suri hinira ho ningkan
prisek along ilitum karbi hay atum adaya wepin atum kirap tu na bang kawe karbi atum aban kapichi kang jinsu kawe pinpen kapichi ke ningduk pigan lo lapen ka anpar nimkidu kawe lo ilitum elam hepen ninje tekte dana no once ningduk ma council atum senior ni anta lang litum pan justice bangke pitekhe delo council atum pan puare kita council atum justice bangke pitekhe delo lapen Assam government atum ta litum pan justice bangke nang pipe delo alang litum nang pingtum te lapen hala bangso ahut lakumatum si claim lo la bangso a ot asai lang no iki asai ke claim lake ili tum kamat hadam lake Assam police lapen Assam government atum si lake ke claim itu manut kapre kaphan adai ping tu te athema karbi lapen dimasa lapen ladak buki lapen inglong aso atum an karbi anglong lapen dimasa arlo ke dorapet ainglong aso atum tribal atum Article 244A teng pen autonomous state hang rapet bom lapen labangso autonomous state ke hang ajak bom ke bom lo labangso nang ke lang dunun e labangso ajak bom nang pa bom pung dia phan itu khai yang bom nang pacar bo dia phan nang pacelangun e ver dia phan si lake Assam government unsi ke claim lapen la kapichi ta lang litung ke ilitung han hang nang ka jinso we karbi atum di masa tum ki tum kala dak Assam sorlo oke lapen ladak ke dobari makhailo la tumen lo ladaga hem fulo bugelang litum nang la khaing tumte ilitum phan nang hoking tumte ilitum han munip puta nang tinte la posi la bang plikebra isi atum phan kapachi halada kosomar kachi ilera tum tado kosomara keng dambong atum tado alam ningje thekthelang alam charlie atum tado sarphi sarpu isoe jang sarmar sapi mara tumdo alang litum isining ke the pensi sining karong pensi alang litum dipuna thuke wang boma pas jerikin deng pen adona rabahem kachi humri damji asumar tum han kachi thon dun tahai alang litum han thangin king so we pin pensi alang litum han pachilam itu ke than pen jenglo alang litum han apa sata mi kai pichong la lati son bangke ning alam lo ning pigan lo sita ning kiduk nai alam bangke alang litum pan compensation ichom compensi alam bangke ke pansam compensation pulote lake apran ke dam nang farman tangka pensi ke nam style tum matha dam sinang tangka maha se rup penke tirthe akhia dat penke munida pran ke larune taili tum khan pinier dike tangka maha akyongo tangka tagali asap so pichom pensi tapena jaga tum khan ke compensation ipita kapalom konta dola la son pensi li tum ana bangke nang pang samri la si nilihin pen kaning jekang tum bangke Assam government ke li tum khan justice ke nang ping tum telo justice ke pinier ni aning kaning koi damelo seta justice bangke nang pipelo ahok perakang sai mana pipelo jong se justice long nang jip lo tangte Assam pen ka chikka khelo itu autonomous state bangke long bek nang po autonomous state long lok lo tangte Assam government atum la puson li tum anang ke claim thap nang ke claim pun nang ka chenne ka bangke itum cepat jokun po la si la kapachi ta la ke hala ki pachi det pen la bangso alam ki do det pen inquiry commission pangilo hala bangso inquiry commission a report ta piniar ni anta majok ta theglong lelang itum karbi arat si ke polo karbi arat atum piniar ni anta la bangso inquiry report long pisi ke klang ma thang da chini nelang nang paklang klelang nang paklang klelo la punge athema ke claim ta la Assam government la pen Assam police atum si ke claim la pusi nang kok athema pini aning kaning koi da melo thang tai le tum ana ho akang sai nang pipe posi la ke Assam government Assam police atum si kapichi lo la bang ke camera si atum kan ke pusi ni hin ten